To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Daddy's girl. One day at a time. My baby girl, I apologize for the way I feel inside. God knows you're always on my mind. Memories. Sometimes I feel I'm going crazy. But when I think of you, I see your smile. Am I the only one to light a cigarette? Am I the only one to take a drink? Am I the only one to hurt this way? Yes, I'll take it. I'll take it. They say what doesn't kill you only makes you stronger. Stronger. Miss, wah yuh a do? Yuh nuh see a cook mi a cook? A so somebody cook? Mi nuh start cook yet. A nuh so carrot fi cut up. A how it cut up? Alright, gwaan mek mi see yuh. Every time my mother gone, yuh reach over here. Mi nuh know. Man, nuh cut off yuh big finger, so yuh cut off, a so yuh cut off yuh sweet pepper top. Fi yuh come over here fi deh watch mi? Yuh mother ask mi fi come over here fi guide yuh, and a dat mi a do. Mi nuh need no guidance. Wah yuh mean yuh nuh need no guidance? Yuh forget seh mi a yuh auntie? Mi know yuh. Yuh forget seh mi nuh like yuh? Yuh just come inna mi ears a ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. No, sir. To yuh a talk, yuh Man, yuh cut yuh hand fi last time. No, sir. Yuh mother nuh teach yuh fi do nothing. See, a mek mi a dash weh something deh. Yuh a annoy mi, mi cyaan concentrate. Cha man. So yuh cut up meat? Why yuh cut up, what kind a meat yuh a look bout? Memba seh a nuff a wi. And yuh likkle sister cheap, so mi haffi cut it up fine. A first mi a see dis inna history. Yuh fi gwaan better, yuh a young gyal. Yuh waan come do it? Things, no? Okay, then shut yuh mouth. Yuh forget seh mi a yuh auntie? Yuh forget seh mi nuh business? Okay, miss. Mek sure seh when yuh cut off yuh finger, a nuh mi and yuh a go dung a hospital, cause mi not even go forward pon yuh. And if a mi like yuh, yuh cut up yuh chicken dem more smaller. Do it. See deh? Do it. Sister, yuh hear mi doze seh mi come over yuh yard. But di thing is, mi see her cut up di meat, yuh know, and mi did a correct her and so forth. But yuh daughter nah no manners. A so yuh a grow yuh pickney? Mi sure know to God seh when Mummy a grow wi, Mummy grow wi fi have manners to wi elderly. Mi a talk to yuh daughter, yuh daughter look inna mi eye and tell mi seh she don't like mi, yuh know. Yeah, a tell mi fi shut up. Girl, mi nah run no joke. A serious something mi a tell yuh bout. Mi shoulda record her, yuh know, and send it to yuh fi mek yuh daughter hear how she a talk to mi. Mi as her auntie a correct her, and she a gwaan like a worst thing mi a do. Hello, hurry up and come, because mi waan go back a mi yard. Aye. Later. Mek sure yuh food ready, yuh know, yuh siddung out yah so. Weh fi mi share? Why yuh just siddung so? A food mi come fah. Mi waan food, mi hungry. Mi nuh cook. A lie. Mi nuh cook. Cause likkle bad mind auntie weh mi have come a come tell mi how fi cook and weh fi do. So mi lef it pot gi her. Mi nuh even know if she finish it. Hey! What is this? Just start siddung and wait till my mother come. So a so mi go come a yuh yard hungry, I go back a my yard hungry? Then mi nuh hungry too. And yuh nuh waan nyam? Mi hungry, mi come fi food, yuh a come tell mi seh this a mine. That's if yuh learn fi cook, mi friend. Girl, cooking a nuh fi mi. All if mi learn, mi still nah go do it, cause mi just nuh like it. Mi sick, and yuh still waan mi cook. Because a yuh mi nyam from, mi nuh nyam from yuh people dem, cause mi nuh like dem and dem nuh like mi, and mi nuh waan dem poison mi. Well, di likkle bad mind auntie weh mi have done deh, as mi sister step out a she dat, done inna mi ears. And I see yuh cut up carrot, and I see yuh cut up this, and mi likkle left big foot, so mi just lef it. Mi cyaan work wid people over mi, so mi lef it and gi her. Hopefully she do it. Cause mi deh But all if she do it, mi nah go nyam from her. A yuh mi eat from, and yuh know dat. A yuh auntie, a yuh auntie seh yuh haffi nyam from her. She bad mind. That's why yuh nuh fi nyam from her, it poison yuh clothes. Mi nah no choice. Oh, so yuh rather tek it poison? Mi nuh think she a go poison mi mother. Oh, so yuh go nyam out yuh mother plate? Yeah. Oh. Yuh know yuh fool. Yuh know yuh fool. Anyways, girl, like how mi nuh get no food, mi have mix up fi tell yuh. Yuh nuh know seh mi find one man. Yeah, girl. Yuh ever find man? Weh man a do fi yuh? Mi find one bald-head man and him rich, him have money. Mi just a wait pon him fi spend pon mi. Mi just a go gi him weh him want and collect weh mi fi get. Mi love how yuh just imagine things. Mi love yuh imagination. Yeah, girl, mi haffi imagine, yuh know. Mi sitting on a veranda with my bald-head man right in front of me. And as mi seh, "Zloops!" Mi get weh mi want. Yuh have veranda pon yuh house? No, that's why mi, then no, yuh see mi a imagine. So mi haffi imagine. Yuh have a good imagination. But guess what now? Dat imagination deh nah go come true. It's like yuh waan build di man weh yuh want. Nuh worry if mi build him. Nuh worry yuhself, mi soon find weh mi want. Di box deh get down di road nuh cool yuh? Girl, dat a, eh? Di man seh him did a drop and him just, him hand just drop inna mi face. Boom. Hello. Nuh do dat. Cause mi drop fi true, mi hand drop inna yuh head. No, because mi tek a box from di man, yuh waan come connect mi inna my forehead now, yuh know, we war. I haffi tell yuh seh stop behind. Girl. Yuh waan imagine man fi gi yuh money, but yuh nah imagine yuhself a use di money buy food. Wait, no, girl, yuh haffi be a yamhead fi one man, yuh cyaan be a yamhead fi all 50 man. But yuh nuh be a yamhead fi none, cause yuh waan be yamhead fi man and yuh still a beg mi food. Girl, yuh haffi beg sometime. No, dat nuh look good. It look good fi mi. It nuh look good, cause imagine. So if yuh nuh have something, yuh nah come beg mi? Imagine di man weh yuh did a be yamhead fi last year tell yuh seh him nah buy yuh no pad, yuh fi go use toilet tissue bung it up. Yuh still memba dat? Yes, mi still memba. Yuh still memba dat? Mi memba everything. Jeez. What kind of friend this mi go pick up, Father God? Every day yuh come a mi yard, yuh waan food, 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 food. Yuh know what? A matter of fact, mi a go stop come a yuh yard, yuh know, cause mi see seh because mi come a yuh yard, come a come beg yuh, yuh feel like yuh have all powers over mi. I do. Stop come a yuh yard. I do. Mi a go stop come a yuh yard. Have a lovely life. Mi gone bout my business. Mi must find one man fi spend pon my body. Nuh worry yuhself. Mek sure him put food inna yuh belly. I shall find him. Nuh worry yuhself. I waan bet seh yuh a go beg mi inna di long run. Mi nuh think so. Nuh worry yuhself. Mi gone bout my business. Yuh shape bad like a. But mi shape bad. Di man dem love it. Yeah, yuh waan food. Wah gwaan, mi sister? Deh yah. Wah happen? What's up? Why yuh look so? Yuh nuh done cook? Done cook? Done cook what? Mi nuh call yuh and tell yuh how yuh daughter a behave inna yuh house and sitten. Yuh never did a hear mi a seh pon di phone. No, yuh know seh really and truly, mi did inna one likkle traffic. Yuh know seh mi neva hear nothing weh yuh a seh. So, weh yuh mean by she bare things she a gwaan wid? Mi seh mi come over here, mi see yuh daughter a clean up di chicken. So when mi go deh, mi seh to her seh, "Why yuh cut up di chicken so?" She start raise her voice pon mi. So mi seh, and mi lef it deh so. So mi ask her seh, "Why yuh cut up di carrot and di something dem like dat?" Him a cut di sweet pepper like him waan cut off him finger. So mi seh to her seh, "Yuh go cut off yuh finger, be careful how yuh a cut di something." "Mi nuh like yuh, mi nuh like yuh," and a so she a gwaan and something. And a cuss and a go along wid her antics out deh. Alright, say no more. Shanice! Shanice! Yes, mommy. Yuh nuh hear mi a call yuh? Come here. Yeah. Stand up yah so. Why yuh nuh have no manners to her? Who, America? Who yuh a call America? Auntie America! Auntie America, mommy. Yuh know seh she even tell mi fi go ask mi mother. What? No, sir. Mi fi go do wah wah wid mi mother. Look here, look here, look here. Mi tell yuh something, yuh know. Yuh know fi nuh play wid mi, yuh know, likkle gyal. A never yuh mi did a play wid, mommy. Look how, eh? A never mi yuh a play wid. Look how long yuh pupa run lef yuh. And a mi one deh a struggle wid yuh. A now mi sister come yah so and a go and help out. And yuh nuh have no manners. Yuh fi have manners. Have manners. Have manners. Have manners, man. Come yah. Stand up yah so. Come up yah so. Look pon her. Apologize. Up, up. Wah mi seh? I'm sorry, America. Hi! Yes, America again. She a go kill mi. Auntie America. Come out, come out, come out. Come out, man. Yuh nuh have nothing name manners. Mi know seh a nuh so my mother grow yuh. Wi all, mi, if a did ever wi, when wi likkle and wi call wi auntie by dem name, a kick wi mother kick wi down pon wi back. Mi nuh know weh yuh a grow, yuh know. Mi nuh know weh yuh a grow. But trust mi, mi go wash mi hand from yuh, yuh know. Yuh nuh see a mi alone. Yuh nuh see a mi alone. So mi nah help yuh? Yeah, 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 yuh mi can. Yuh just come inna di picture, sis. A mi alone a do dis. If she have one father, if she have one father figure in her life, she would want move so. Because when him father seh room, him haffi walk faster than 10. Yuh know wah mi mean, man. If a mi like yuh get a stepfather or something. Who stepfather? Who yuh a chat? Mi nuh want no stepfather round mi pickney. Well, yuh gwaan back to her father then. Simple. Mi nuh want no stepfather round mi gyal pickney. Because if yuh nuh put her inna a lane, yuh know, mi sorry fi yuh, yuh know, look after dis thing deh kick yuh down inna yuh own a house. Kick down who? Yuh sick. The blood Jesus against yuh. Gwaan. The blood Jesus against yuh. Walk on. No pickney can't kick mi down. A lie yuh a tell. Yuh go breed and get one fi kick down yuh nastiness. My daughter. What happen, Daddy? A wah happen to yuh look so? Hmm? Auntie America in deh a tell Mommy pure lie pon mi. Wah yuh mean tell lie pon yuh? Mi did a bout fi cook, and she a tell mi like seh she waan tell mi wah fi do. And mi a tell her seh yuh teach mi wah fi do already. And then she tell Mommy lie seh mi tell her bout her mother. Alright, so yuh mean fi tell mi seh America inna yuh house right now? Yeah. Mi nuh know why fi yuh mother just a low out she. A nuh good somebody, yuh know, and yuh know dat even though yuh blood, but a nuh good somebody dat. Mi nuh like her. She bad mind. Don't nyam from her, yuh know. Nah eat from her. 'Cause yuh know she stay already. But yuh mother deh deh? Yeah. Bwoy, mi a tell yuh, mi nuh understand why dem keep on a treat yuh dem way. Yuh understand? Dem vex wid yuh because yuh look like a mi, and dem a treat yuh bad. A nuh beat she beat yuh a while ago? Yeah, she beat mi. Yuh mother beat yuh? She beat mi and run mi out. Beat yuh what, wid her hand? Yeah. She did a go tek up belt. And she cut yuh so too? Yeah. Dat is. glasses. Pinky! Mi a go now. Alright. Psalms 33 and 34. Sprinkle. Yuh throw some Psalms offa dem. Sprinkle. Yeah, man. Oh, she gone. Hey, God. A wah coulda cause dis? It come like a bare crosses a follow mi way today. Go on in, go on in. Later, Daddy. Alright, my daughter. Alright. Yeah, Daddy, yuh know Daddy. Nonsense. Hello, no, weh yuh a draw chair inna mi yard fah? Weh yuh deh draw chair inna mi yard fah? And mi still a pay rent, yes sir. When last yuh spend a dollar pon dis a board yah? No, says who? When mi seh says who? Eh? Says me! Says who? Says me! When yuh pay rent yah so? When mi seh when mi pay rent yah so? Oh, yuh a deny mi money now. So when money come to yuh, just zoop. John Crow, when yuh pay rent yah so? John Crow, yuh know weh John Crow. Hey, a mi tell yuh dis. Reason mi come yah, fi mek yuh know seh mi a go tek a likkle time off fi miself now. See? And mi nuh want yuh pressure mi. Cause mi know seh yuh have one style fi any new job mi get, yuh a arrive deh and a show up yuhself and a gwaan like seh a mi and yuh deh. Mi and yuh lef, so understand seh mi a move on to a different environment. Yuh understand mi a seh, woman? So what, hold on deh, look like mi care bout yuh? Mi nuh seh dat, mi just a try fi put yuh pon yuh P's and Q's. So a wah yuh a try fi tell mi? So mi a hold yuh down? Yes, basically, basically. Yo, since di moment mi lef da house, yuh know, mi is a best thing ever happen to mi, yuh know. Mi glad seh yuh do wah yuh do, yuh know. And show mi seh yuh is not a good woman. Mi glad mi do wah mi do fi true. Wah yuh mean seh? Mi, I will. Cause a long time mi want yuh fi lef. Alright, next thing is dis. Mi nuh want yuh beat mi daughter. What? Wah yuh just seh? Mi nuh want yuh put yuh dirty hand pon mi daughter. And yuh go tek up yuh dirty self and come outta mi yard. Come outta mi yard, cause mi nuh like yuh. Yuh think seh mi like yuh? Yuh think seh mi like fi see yuh? Reason mi come yah fi tell yuh di information. Yeah, worry yuhself. I think, I think. Seh anything yuh want seh, yuh know. Eh? Mi daughter, mi love yuh, yeah? Yuh daughter, yuh love yuh. When last yuh give her money? Let mi seh when last mi give her money. When last yuh give her money? Every time she go a school, mi give her lunch money. When yuh give her $500 fi pay her fare fi reach a school, a mi give her money. Dat di canteen deh weh mi go and give dem money fi mek sure seh she can eat food. A mi. Yuh nuh know wah she nyam, nuh true? Wah yuh think she nyam? Yuh need fi stop put yuh hand pon her. Stop put yuh dirty hand pon her. Mi seh if yuh done chat, come like how mi slap yuh inna yuh face too. Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh a get wah yuh deserve, yuh. Memba mi tell yuh dat, yuh hear? Thunder and lightning down pon yuh. Pon mi. Come outta mi yard, crosses. Do not show up at mi workplace. Man, wah yuh do wid yuh finger, yuh know? Do not show up at mi workplace. Yuh nuh see seh yuh mad, yuh a stocky. Come outta mi yard. Yuh memba seh mi warn yuh, yuh know. Memba seh mi warn yuh now. Gwaan. Nobody nuh waan show up weh yuh deh. Cause yuh a hold down. Do not, I repeat, come outta mi yard. Manda girl, mi like yuh siddung deh fi deh. It's like yuh know mi a come. Move yuh foot now, yuh foot dem dirty so. Cho, wah happen? So, why yuh come to mi so strong? Ah, no, sir. Mi nuh strong, girl, a happy mi happy. Ah, coulda wah yuh happy bout? Cause mi start imagine things like yuh. Last night mi imagine one likkle man. Alright, talk, talk. Yuh know seh when yuh imagine a likkle bald head man weh deh, mi never bad mind yuh or cuss, yuh know. So mi imagine mi likkle white nasty man now. Alright. Imagine seh mi have one likkle 58-year-old white man. Bank account fat, yuh know. And mi and him deh today and tomorrow him dead. Mi just get everything. How yuh mek yuh imagination dem come to reality, girl? Mi ever come to yuh and tell yuh seh my imagination come to reality yet? So yuh nuh have no likkle remedy? So a just pure hopes and dreams, ah? Yuh waan go a obeah man? One day, yeah? Oh. Yuh know none? Yeah. Nuh worry yuhself. A joke, man, mi nuh know none. Girl, yuh see mi have double my hand inna obeah. Nuh do dat. I was just joking. Girl, if yuh carry mi right, right now, mi gi yuh at least 2,000. What a di money? 2,000 a go. 2,000, not Jamaica money, girl. Oh. US. To mi happy, girl. Mi a happy, girl. Yuh nuh see mi a top come to yuh. Mi a find one new friend, yuh know. A lie. A mi yuh a go fight. Yuh nah smile like yuh nuh happy fi mi. Wah day yah when yuh a show mi how di man drop him hand inna yuh face? Mi never drop him inna yuh face, but anyways. Anyways, mi come fi tell yuh seh, father come check mi. But yuh know mi mother ever cuss, whatever. She nuh like mi father, and she seems like she nuh like mi 'cause mi look like mi dead stamp pupa girl. Mi feel like mi waan go live wid mi father. So yeah, General, like mi a show yuh, man. Di more time wi tek fi done di work, a less money wi end up mek, yuh know. Alright, come mek mi show yuh. Yuh see, if wi go so boom, and wi stay so boom, memba seh, alright, di work come to one 300,000 now. And wi done inna one day. Di whole 300,000 drop outta wi, inna wi pocket. And wi get one likkle one day fare and one day lunch outta it. But if wi mek it tek wi all a month, yuh know how much fare and lunch come outta it? A speed wi a done it pon. Yuh see mi? All yuh want, all mi want yuh do, mek sure seh yuh woman nuh know part weh yuh a work, yuh know. Bredda, yo, stop talk bout shit. Mi cyaan tek it, drama, yuh know, so wi lose di last project, my youth. So people dem run weh offa di place, bredda. And money did deh fi mek, yuh know. She nuh know seh yuh deh yah so a work. Yuh mad, bredda. Keep it away deh. Listen, mi go check her, bro, and mi talk to her, mi tell her seh, yo, mi deh pon a work and mi nuh waan embarrass mi. Mi talk to her. So if she fi feel like seh mi a go waan fi see her run a so, she a mad somebody, bredda. Alright. 'Cause yuh see wah happen, wonder if yuh realize wah happen. Yuh know seh mi carry yuh pon di work and through yuh, mi end up lose my work too round deh. A dat weh gwaan? Den if dem fire di two a wi, and a fi yuh woman mek dem fire di two a wi. No yuh, no fi yuh woman and yuh cause mi fi lose my work. Mi nuh do nothing. A just di bagga. Yuh nuh haffi worry bout dat, man. As mi seh, mi talk to her already and she nuh inna no vibe because she loud and she love create drama and so forth. But at di end a di day, mi nah tell yuh seh she, no, she nah come yah so. She will never find Level then. Level, bredda. Dat more. And mi haffi thank yuh, mi haffi thank yuh, yuh know, bro, because based pon everything, and mi really appreciate everything. Speaking of the devil, yuh know. Yuh speak which devil? Which devil? Look round. Straight round, man. Jesus. Yo, listen to mi, I seh. Public, yuh nuh easy at all, man. Mi cyaan believe yuh, man. A lose yuh waan wi lose di next work, yuh know? Yo, I must pass yuh. Look how long wi siddung before wi get back one work. Bredda, just go and go deal wid dat. Mi cyaan manage. Yo, bredda, I pass yuh. She nothing, bredda. See? She, hold on. She come to Yo, mi talk. Yo, mi talk. Mi talk. Respect, yeah? Respect, respect, respect. Mi nuh bother think mi a go waan yuh come a dat. No, yuh don't seh dat, nuh seh dat, man. Nuh seh dat. No one can match up. No, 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 no. Yo, alright, yo. Better mi buy yuh a drink. No, yo, no, gwaan. Yo, wi talk, wi talk. Go, just gwaan, man. Alright, yo, mi just link mi. Yeah. Call mi then. Yeah, yeah, yeah. Call mi. Alright, mi friend. Wi meet later. Wah yuh a do yah? Hold on deh. Wah yuh a do yah? Wah yuh a do yah? Eh? So yuh seh yuh a work now? A yuh seh yuh a work inna, No, mi nah work, mi nah work yah so. Mi nah work yah so. So wah yuh a do yah so? Listen to mi. Right now, yuh see di big bag yah? A some clothes mi just go trust. Mi nuh business weh yuh eat. Why, wah? A some clothes mi just go trust. And wah dat supposed to mean? And mi want a money fi pay fi it. No, something wrong wid yuh. Something wrong wid yuh. Mi and yuh lef. Mi and yuh nuh deh. Wi nuh involve. Hey, hey, hey. Hello, don't touch mi. Don't touch mi, no. Don't touch mi, no. Yo, mi nuh waan fight and bite inna neck, yuh know. Don't touch mi. Yuh see when yuh touch mi first? Mi nuh touch yuh, mi just swing yuh. Because when yuh look at mi face and get fi, no understand wah. No, shut up yuh mouth. Let mi shut up my mouth. Shut up. Yuh see when yuh did a go inna dis yah, even though a nuh yuh wanna go deh yah now. Mi nuh business. Listen now. Mi nuh business wid dat. Mi nuh waan listen. Whosoever a go yah so, yuh know, nothing nuh come out deh fi dem, yuh know. So dat something come outta it fi yuh. So talk to mi good. Mi want a money. Hello, mi nuh response fi yuh. Yuh married to mi? No, yuh sick. Come yah. Come yah. Yuh sick. Come up yah so. A dis mi cyaan bother wid, yuh know. Listen, yuh sick. A jail yuh want mi go again? Yuh nuh have no sense. Let go mi. Yuh nuh have no sense. Let mi go. Let go who a go mek gi one box. Gi one box. Yuh a laugh. Yuh feel seh a joke business? Let go mi. If yuh put back hand deh again, yuh see wah happen to yuh. Help! Stop bawl fi help, man. Yo, listen, yo, listen, yo. Tell mi seh mi a gyal. Mi seh mi want some money now. Last time mi nearly box yuh down, yuh carry mi go a jail, yuh know. Let go mi. No, dat a nearly. Let go mi, let go mi. Hey, if yuh ever bite mi, yo, one box yuh get outta today, yuh have sense. Why yuh do dis to mi? Why yuh do dis to mi? Mi seh, gi mi di money now, mi want some money. Mi nuh get no pay yet. When mi fi get pay and di week nuh done yet? Yuh have sense, yuh come. Don't touch mi, don't touch. Something wrong wid yuh? Move yuh hand. Mi a go seize this then. Yo, mi nuh understand why is it that yuh, it's like a bring yuh waan bring mi down. Mi a go seize di phone now. No, listen now. Mi a go seize di phone now if yuh can't give mi no money. So wah a go gwaan now? What this? How much is it? What this? What this? A wah this? Weh mi seh what that? How mi have pon mi right now? A 200, so yuh tek mi fi 200, gyal. Yuh tek mi fi 200, gyal. A idiot, yuh nuh have no sense, eh? A 200, gyal, yuh tek mi for? Listen to me. Eh? Alright. It cut inna yuh pocket, tek it out. Di cheese inna di other side a yuh pocket. Gimme, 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 gimme. Gimme. Memba yuh daughter up deh, mi just go trust some clothes. Gimme money. Yuh come like yuh never see head no good yet. When mi and di live a house together, yuh know. Alright, listen to mi. Yuh never see di real sickness inna mi head. Alright, hear mi. Please, mi need fi work and look a work and stop think seh because mi have a work, mi haffi tek care a yuh. What if mi have a woman right now a come meet mi a so? Which woman? What yuh mean seh? We deh forever and ever and ever and ever. Get that inna yuh head. We nah lef. Oh. Lucky. Listen to mi. Yuh haffi release mi. Yuh haffi know seh yuh cyaan do this. Release who? Mi a go a station. Says who? Mi a go a station and get one restraining order against yuh if a so be di case. Leave mi alone. If yuh go a station, mi tell dem seh yuh hold mi down. Dat a di worst thing bout it, even if mi go down deh, dem still nah go believe mi, and a lie yuh a tell yuh. And dem a go seh mi a yuh baby mother. So anything mi seh, a dat dem a work wid. So if yuh go down deh and tell dem bout yuh want one restraining order, dem a go laugh offa yuh. 'Cause yuh a man! Yuh think yuh a woman? Weh yuh want? Alright, so weh yuh want fi know seh mi and yuh nuh deh together no more? Weh yuh want? Mi cyaan tek this drama thing. See mi bredrin just gone now. A mek mi cyaan get this likkle work yah and see yuh a create noise inna di place. What yuh mean by weh mi want? Mi want yuh and mi want di money. Yuh cyaan have mi, mi and yuh lef, mi and yuh done. Stop, mi seh stop from seh mi and yuh lef. Mi and yuh nuh lef. Stop from seh so. So wah gwaan then? A weh it be then? Eh? A extort yuh extort mi 'cause mi have a youth wid yuh, yuh know. Weh extort yuh? Weh yuh mean seh weh extort mi? Yuh come a mi workplace di last time and mi lose mi work. Yo, mi cyaan deal, mi cyaan. Mi have a child fi yuh. Yes, and so why yuh a call it extort? But mi a tek care a mi child, nuh true? Mi a pay rent inna yard and yuh still a stress mi out. But wah? Yuh didn't even a play one father figure inna yuh child life. Mi nah play no father figure inna yuh child life? She nuh have no manners. She nuh have no manners to nobody. Because a yuh, yuh nuh have no manners to nobody. Yuh have manners to people? Yuh have manners to mi? Yuh have manners to yuh dirty sister weh name Marika? Hey, man, how yuh call mi sister? It means, oh, mi yo, don't touch mi. Yuh be a laugh, yuh a laugh, yuh know. Yo, don't come across, don't come across. Because actually yuh don't even know how much things mi save from yuh a while ago. Amount a things mi waan do yuh right now, that's why mi a laugh. Tek yuh bag and gwaan. Eh? Tek yuh bag and gwaan. Which bag and gwaan? Weh Marika? Eh? Yuh slippers again? Tek up which bag and... Have sense. So yo, mek sure seh yuh come check mi Friday and nuh mek mi find yuh. Carry mi slippers come. Come back wid mi slipper. Yuh dirty. A good thing mi get one likkle money offa yuh. A good thing mi get one likkle money offa yuh, 'cause dem a clothes yah a nuh trust mi trust dem. Thanks fi 10,000. Dirty thinking Rasta man, a think mi waan yuh. Yeah man, a simple thing dat mek a max up yuh crying fi yuh man. Bwoy. Ah, a joke thing, man. Eh, eh. Sister, wah happen? Mi see mi sister, mi soon call her back. Aye. No problem. Yeah, yeah, yeah. On mi phone now. No, hey, nuh come mi a so wid yuh bright self, yuh know. Anyway, sis. Yuh cyaan rule anybody, yuh know, but memba seh yuh cyaan rule mi, yuh know. Black chat. Glad how mi see yuh. Mi seh, mi nuh know how mi so bad lucky fi see fi yuh daughter. Eh? Mi ever bad lucky fi see fi yuh pickney pon fi yuh act dem. Guess a who mi see yuh daughter wid? Oh. Guess now, yuh cyaan guess. Mi cyaan guess dat. Mi fi get up and guess. Wah yuh tek mi fah? Di likkle dirty worrying gyal, Amanda. Jesus. Di likkle worrying likkle gyal deh. Seh God know. Mi go come yah so and tell lie. Wah mi a seh God know fah? God know everything already. So wah Amanda a do wid dem deh gyal deh? Why she a walk up? Wah Amanda a do wid dem deh gyal deh? Or wah yuh pickney a do wid dem deh gyal deh? See mi a chat foolishness yah. Wah Shanice a do wid dem deh gyal deh? A mi a ask. I nuh seh nothing to her, no, 'cause mi nuh want she come disgrace mi pon di road, yuh know. So I just walk, I just tek through one likkle bush and go round one next corner, cause mi know a next thing mi go hear seh a mi always inna yuh pickney way. Mi haffi go talk to her. Mi really haffi go sit di likkle girl deh down and talk to her. Talking alone cyaan help fi yuh pickney. A something else. Anyways, girl, guess what? Yuh a laugh and mi a tell yuh bout yuh pickney. She live a house wid mi, so when mi reach in, mi can talk to her. Mi can sit her down and talk to her. Every day dat yuh do and nothing nah work. Anyways, girl. A wah? Mi seh, mi just go trust some clothes from down a mi friend. Trust down deh so. No, listen yah now, listen yah now. No, mi nuh bother want it, cause mi know a next thing yuh go seh a mi haffi go down deh go pay fi it. Tek it on. But mek mi see dem. No, listen, listen now, listen. When yuh seh yuh nuh bother want it, face style mean yuh still want it. So listen, listen. Yuh see dem a clothes yah now? Mi just tek dem cause she did a lock up a while ago. So mi haffi go up a mi yard. And mi, listen now, hold on now. Mi haffi go up a mi yard and try dem on fi see what is what, what can fit mi from what cyaan fit mi, cause memba seh a trust mi trust dem. A one belly skin. Yuh get weh mi a seh? No, no, no. Listen. But mi hear weh yuh seh. Mek mi show yuh one a dem. Yuh see dis? Dis cyaan fit yuh. Dem yah a likkle something. Dem yah, if yuh put on, listen now, hold on, hold on, man. Hold on. Mek mi nuh finish talk. Yuh see, if yuh put on dem a something yah, all dis now is a dress. Yuh see, if yuh put on dis, guess weh it turn pon yuh? Blouse. It nah turn no blouse. Hold on, hold on, hold on, hold on. Go show yuh something different. Go show yuh something different. So di jeans, a want shorts? No, hold on, yuh just too, nuh bother wid it tonight. Yuh see dis now? Dat definitely cyaan fit mi. Dis cyaan fit yuh, yuh body too big. And yuh hip dem too broad. A just three piece a clothes, mi nuh have nothing else fi show yuh. Now watch yuh bag, yuh see yuh bag so full. But so yuh bag so full. A weh mi see now? Listen now, listen now. Yuh fi just stop it, yuh know, sis. Mi nuh like yuh style sometime. Stop, gi mi yuh bag, mek mi see weh inna yuh bag. Look yah now. Later, yuh hear? Dat gyal mean, mi nuh know. Yuh know wah? Mi nah bother go da way deh. Mi a go da way deh. Later. Watch out. Mi nuh even give nothing out a mi bag. Yuh love beg too much. That's why mi tell yuh a trust mi trust dem. Sense. A who cook? Oh. Yuh see seh mi head space and dem forgot seh America cook, yuh know. Yeah. Wah happen? Wah happen? Shanice, yuh know seh mi a yuh mother, right? Yeah. Cause yuh know, like, yuh know seh mi a yuh mother. Mi love yuh, yuh know. Mi love yuh so much. But yuh see di road weh mi hear seh yuh a go down, yuh need fi stop it. Mi know seh sometime mi go hard pon yuh and ting, but as a mother, mi haffi deal wid yuh rough, because memba seh a mi one deh yah so, yuh know, yuh father nuh live wid mi, yuh know. A mi one deh yah so, so mi haffi deal wid yuh rough fi yuh understand life. Yuh get weh mi a seh? Yes, mommy. So, mi nuh want when mi talk to yuh, it come like seh yuh get worse. Yuh get worse than how yuh worse. Yuh get weh mi a seh? Yes, mommy. And di girl weh name Amanda weh mi hear seh yuh a walk wid, mi nuh know if a she mek yuh feel like yuh big. But yuh need fi stop from par wid she, yuh hear mi a tell yuh? Cause if yuh nuh stop from par wid di girl deh, yuh go go down a one part weh yuh nah go come back. Memba mi did tell yuh dat. Alright. Yuh know seh mi feel like Daddy love mi more. Mi a seh mi feel like Daddy love mi more. So why yuh woulda seh dat? Shanice? 'Cause yuh always deh beat, beat mi. So through mi beat yuh, yuh feel like yuh father love yuh more than how mi love yuh? 'Cause him nah beat mi. No, a nuh so it go. A because mi tell him seh him nuh fi put him hand pon yuh, yuh know. That's why him cyaan lick yuh. But mek mi tell yuh something. Yuh see when mi beat yuh, mi beat yuh fi yuh understand certain things. 'Cause when mi talk to yuh, come like seh yuh go through di ears yah and come back through di other ears. And a how mi grow up right now inna life. Yuh see when mi did small like yuh, Shanice, mi couldn't back answer my mother, much less fi go out a road and back answer people. Because as mi seh, eh, whoop inna mi mouth, mi America. So mi beat yuh fi dem things deh, 'cause yuh fi have manners. And yuh likkle bit a nuh manners right now, dem mouth deh weh yuh have, a yuh father yuh get it from. Unu nuh have no manners at all. And then unu seh mi nuh have no manners. That's why yuh feel seh him love yuh more than mi. Okay. Okay, see deh? All him nail hook mi up yah. Right. I mean, it's not seh mi a par wid Amanda, but a she a di only person listen to mi, and mi can tell her anything. So, Shanice, wah mi deh yah fah? Mi a di closest somebody to yuh, yuh know. But yuh a mi mother. Womb. Mi a yuh mother, that's why yuh fi talk to mi and tell mi everything. Have a bond wid mi. Who nah go understand? Mi is di only somebody weh can understand yuh more than how people out a road go understand yuh. Yeah. And mek mi ask one question. Yuh have something fi tell mi? No. Huh? No. Mi a go ask her again, Shanice. Do you have something to tell me? Mi waan go live wid Daddy. Huh? Yuh waan go live wid who? Daddy. Okay. So it's like when mi talk, come through di ears yah and it go back through di ears yah. Mi think yuh did have sense, yuh know. Put down di food. And mek mi show yuh how yuh live wid Daddy. Have sense. Hold out yuh hand dem. Have sense. But a nuh like seh mi nuh love yuh, mommy, mi love yuh. Shut up and nuh gi mi no talk. Yuh father, yuh nah go live wid no father. Yuh father don't know how fi tek care a pickney, a dat mi seh. A dat mi seh, have get dat inna yuh head. Yuh father don't know how fi tek care a pickney. A mi know how fi tek care a pickney. Mi. A mi deh yah and a struggle wid yuh. And yuh come a come tell mi bout blasted father. Wah father do fi yuh? Eh? Eh? Gi yuh money. Come gi mi money. A nuh mind him deh walk down di road right now and bare diarrhea just tek him. Mek mi tell yuh something. Yuh know seh yuh tongue salt. Yuh tongue. Come out. Come out before mi kick yuh. Come out. Come out. Bout tongue salt. A fi yuh tongue salt. And yuh dirty pupa. Yuh fi go and go live wid him fi true. Nonsense. Man, nyam yuh food too. Bwoy, di door yah waan some iron door. Auntie, mi know di reason why yuh carry mi out yah so, yuh know. Yuh lef from all di way from over yard, carry mi out yah so. But mi nuh waan yuh feel, mi nuh waan weh dem a talk bout yuh feel like a true. A nuh true dem a talk bout. Cause mi hear di rumors a spread. Gyal, things yah inna di community, yuh mek people a call my name pon it. How yuh look fi people a call yuh whore? Yuh like when people call yuh whore? Mi retire, yuh know. Yuh know dat. Mi retire, so mi nuh really waan nobody a talk bad bout yuh, because when dem seh yuh a whore, dem a call mi whore too. A mi grow yuh. So a mi basically have yuh. So when dem seh yuh a whore, a mi same thing. And I don't want dat. Yuh understand wah mi a try fi seh to yuh? Mi more than understand wah yuh a seh. So wah yuh plan fi do? Think bout wah yuh want fi yuhself. Yuh like when people disrespect? Look pon di community. A nuh one good community wi live inna. Yeah, a nuh one good community wi live inna. Wait, a nuh one good community wi live inna. Look weh yuh carry mi come fi talk. Pon di roadside. But nobody nuh, nobody nuh, nobody nuh. Wah happen to yuh house? Yuh coulda talk to mi inna yuh house. Can't talk to yuh inna yuh house because people, yuh nuh lef people inna yuh house. Yuh want people fi know yuh business. But yuh came pon di roadside. But a we alone deh yah so. Bush have ears. Well, dem nah see. But dem a hear. Just know, just do weh mi seh yuh fi do. Weh yuh seh mi Lef off a di road and stop worry bout yuhself. Mi nuh want yuh fi tek up di same ting weh mi used to tek up. Yuh understand? A nuh good supm dat. Yuh understand weh mi a try fi seh to yuh? As a auntie, mi nuh want yuh follow mi. Mi done talk to yuh, yuh know. Mi done talk to yuh. Mi name nah go top talk. And mi nah go call yuh back and talk to yuh bout dis again. Just do weh mi seh yuh fi do. A who dat a come inna yuh lane? Gwaan inna yuh yard. Gyal, gwaan inna yuh yard. Mi haffi talk to her. Hello. Mi hear seh a yuh a call up mi niece name, yuh know. Bout she a tek man and she a whore and all a dat. A mi a talk to? Yes, yuh mi a talk to. Something must be wrong wid yuh. Yuh drink mad puss piss or something? Eh? Yuh come yah so come talk up, talk up. Yuh niece nuh whore fi true. A yuh a biggest whore inna di community. Stop call up her name. Stop call up her name. A yuh mi a talk to. Yuh used to be mattress before yuh niece come, yuh know. So yuh can't chat to mi, gyal. Yuh come like uptown and downtown mattress. Who yuh a talk to? Mi? Back up and relax. Nuh come yah so come gwaan like yuh can disrespect mi and style mi. Because a truth mi a chat. And back broad. Yuh waan come beat mi in deh or something? Eh? Yuh see mi nuh waan get myself dirty, 'cause yuh a one likkle dirty gyal. Yuh see weh I come yah wid my people dem. Yuh mean yuh man? Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Dat nuh have nothing at all fi do wid yuh. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Dat mi seh, just stop call up her name, 'cause next time mi see yuh, alright, yuh nah go like it. It a get worse than dis. Come lick mi mouth. Leave di likkle girl alone and stop call up her name. And nuh keep on having fi seh I was a. Mi a call up yuh niece name. It deh inna di community nuff nuff. Tell yuh and yuh bangaranga dem seh fi stop call up mi name. 'Cause mi nuh mix and mingle. Yuh hear? Just stop call up her name. Dat mi can tell yuh, likkle whoring gyal. Mama, go look fi yuh man, because when 6 o'clock, when I left from one, 8 o'clock, yuh a go one next one. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Just make sure seh yuh can keep one. Just make sure seh yuh can keep one. Hit di road, Jack. John Crow. Dog. Mi not even a bother go so, 'cause mi nuh waan meet yuh down deh so and beat yuh wid mi slippers. Gweh, dirty gyal. Wah happen? Yuh face look so? Yeah, she don't even know, yuh know, man. Wah yuh mean? She don't even know. Wah happen to yuh? Babe, wah happen to yuh? Hmm? I don't even know. Yuh know wah gwaan up deh so? No, no, tell mi now. Wah happen? Yuh like yuh face look so? Mi and one girl just done cuss because she a class mi niece pon di road. Seh she a whore and one heap a something. A which dirty monk? A who coulda class yuh and style yuh now inna night and mek yuh vibes cut? And look how yuh fi go have ice cream and have a good time and dem a. Yuh know. Wah gwaan? Hmm? Right now, mi just waan come outta di community yah. Dem go tek mi outta dis, man. Mi cyaan live in yah no more, man. Every crosses just a come down pon people so. A mi seh mi a work pon it fi, I fi tek it a community. 'Cause mi seh I want like a one room and, yuh know, it nuh really conducive like dat. Yuh understand? No business. Hmm? I coulda pon di ground wi haffi sleep. No business. Waan come outta yah so, man. Well, really and truly, a pon di ground mi a sleep. So, until mi get certain things up and running, then mi can, yuh know, organize certain things fi mi and yuh. So, babe, mi nuh like how yuh look, star. Tek dem people off yuh mind, man. And nuh bother mek dem kill yuh vibes. 'Cause anytime yuh vibes kill, yuh know, yuh always just lie down. And mi nuh want no lie down business tonight. Yuh understand mi a seh? Smile nuh, man. Hmm. Alright, mi a hear yuh. Okay, but mi waan come outta yah so, man. Yeah, a juice time come out, but wi go buy some Kentucky, yeah? Alright. Come. A night, night, man, nice, eh? Mm-hmm, very nice. Yeah, seh, mi nuh waan feel like mi really waan stay a mi yard, but it's just that sometimes, yuh know, look pon yuh. Yuh see yuh look good and everything. Mm-hmm. Yuh know, when yuh come across like a sleep pon ground and sitten. Cause mi tell yuh seh a ground wi a sleep. Yuh understand? And mi nuh want yuh bruk yuh back and sitten. Mi want yuh comfortable. So even though yuh deh wid mi and wi deh a sleep, mi nuh feel comfortable wid yuh down yah so wid mi. Yuh understand? Mi nuh feel comfortable though. A nuh one problem fi sleep pon di floor wid yuh. Better soon come. Yeah, better come, but mi want better come weh, yuh know, mi mek it fi yuh instead a come and yuh haffi a struggle and something. Yuh understand mi a seh? A mi know yuh stop vex wid mi, man. Yuh look like yuh vex wid mi so. Mi nuh vex, mi nuh vex, man. Mi nuh vex. But yuh look angry. Cause from a walk up, mi a tell yuh seh mi ready fi leave and yuh nuh waan come outta yuh house like yuh a seh, bwoy, mi nuh know. Mi nuh vex, man. Daddy, wah happen? Mi deh yah, mi daughter. A wah happen? Weh yuh come from? A walk mi a walk. Wah yuh a do right yah so? Mi and mi friend a talk, man. Yuh friend? Yeah, mi a, Yuh know a who? Yuh mean seh mi know who? Of course mi know who. Amanda auntie. Dat nuh nothing fi, alright, baby, wah gwaan. Later on wi talk then. Yuh hear? Cause mi daughter waan talk to mi, obviously, cause mi nuh want to her she upset. No, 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 nuh bother look pon her, so, yuh hear? Alright. A mi daughter, man. Yuh hear? So just call mi when yuh reach down, yuh hear? Alright. Come here. A wah happen? Mi nuh want yuh a talk up to dem female deh. Come out yah, son. Come out yah, son. Wah yuh mean? Come, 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 come. Listen, mi a seh. Daddy, every day mommy chat bad bout yuh, yuh know, and mi try fi put di bad things dem behind, yuh know, cause yeah, mi nuh see yuh as da person deh, but yuh slowly, mi slowly a see yuh as di person deh. Daughter, why yuh mek it sound like seh yuh have a problem wid who mi talk to? Dat just a friend a mine weh wi a try. No, mi nuh want no stepmother. Mi nuh want no stepmother. Mi daughter, listen. Cause mi and no stepmother nuh fi deh pon di same height. Mi nuh like dat. Secondly, dem female dem nuh know wah dem want. Dem confusing. Alright. Today dem deh yah so wid yuh, tomorrow dem deh so wid somebody else. Alright, listen mi a seh. Nuh bother bout, don't worry bout dat. Weh yuh really come yah fah? Cause yuh a worry bout dis, like a dis a yuh problem. Come wid di confidence seh mi waan come move in wid yuh, but mi nuh bother think mi a go move in wid yuh, cause look like a one dolly house yuh a run. No, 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 don't seh dat. Yuh know mi already know my standards. Yuh understand mi a seh? Listen, yuh upset wid her fi wah mi nuh know, but Cause mi nuh like her. Alright, listen, listen, listen. Put her aside and let's talk about wah wi a talk bout. Mi daughter, mi don't really want yuh fi come stay wid mi, but guess what? Mi nuh have everything up yet. Mi must seh a one room mi have. So put her out. She nuh live wid mi right now. Yuh understand? But yuh just upset and mi nuh like how yuh look and yuh sound. Mommy a tek care a yuh? Mommy beat yuh today or something? No, mi sick. Yuh sick? Yeah. What kinda sick? Cold. Yuh have cold. Mi can hear inna yuh voice fi true. Listen, man. Mi nah tell yuh seh yuh cyaan stay yah, but mi cyaan mek yuh live yah. Yuh can come pass through and maybe can deh yah fi one or two day, cause yuh a mi daughter. Yuh know seh mi love yuh genuinely. Yuh understand? Mi nuh want nothing do yuh, but mi nah lie, mi cyaan have yuh here wid mi like dat. Alright. So just don't feel bad and don't have a bad day because a di situation yah. Yuh eat already from morning? No, mi nuh even bother want, mi nuh bother want yuh question mi. Cause Go buy some ice cream. Yuh deh tell mi seh a one bedroom and mi cyaan come. Mi nuh seh yuh cyaan come, but yuh have Mi nuh waan visit, mi waan live. Yuh waan live? Alright, mi go haffi talk to yuh mother bout di situation, because a must something weh she had. Well, mi know how she stay, so I don't need fi ask about dat. But mi work out something. Yuh hear mi, daughter? And nuh bother stress yuhself, man. Buy ice cream. Yuh hear? Thanks. Later. Later. Go check mi friend. Which friend? Manda. Come here, come here, yuh come here, yuh come here, yuh come here. Mi a hear one likkle talking pon di street, yuh know. That's not a good girl fi par with. Her auntie a nuh one good somebody fi deh wid. Alright, wi talk bout di auntie part, but Wi talk bout di Manda part, after yuh talk bout di auntie part. Later, Daddy. Green and you like blue, like a strong silver walk with you. Even though we're together, we're totally different persons. I'm walking away from things we always do. Now we need a change, a change. Every day mi come yah deh pon veranda, more and more if yuh have key fi yah. Not even morning, yuh just barge in so, a wah? Mi nuh have no morning fi tell yuh right now. Cause, imagine mi a go a my papa yard fi tell him seh mi waan move in wid him and see yuh dirty auntie down there. Back up, back up, back up. Put angle pon yuh talking. A who auntie a dis? Yuh. A couldn't never my auntie. A matter of fact, weh yuh seh? Mi nuh hear weh yuh seh. Mi see yuh auntie wid mi pa a come outta di yard. My auntie wid your pa. Your butterfoot daddy. My auntie nuh waan your father. So yuh a try seh mi father nuh good enough? I see yuh nah see right. Weh yuh a try seh, mi father nuh good enough fi yuh half a bridge auntie? Weh yuh a try seh? Daddy a whore. Weh mi auntie a do wid yuh daddy? Yuh auntie a half a bridge, so nothing wrong if mi father a whore. And dat yuh come a mi yard fah? No, seh mi a go, listen to mi, yuh see, next time mi see yuh auntie a mi yard, mi a go dash water pon him, yuh hear? And so tell him don't come a mi yard. Oi, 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 hello. Oi. A do dis likkle maaga cranny body gyal. Mi maybe maaga, mi body maybe cranny, but anytime yuh come a mi yard, especially when yuh a come beg, 'cause it look like no stove nuh deh in deh, so no stove nuh even pon di veranda, 'cause yuh don't live inside. Mi always deh inside. Abuse. Abuse. Mi come back in deh, yuh cyaan do mi nothing. Abuse. Yuh a test mi faith. Yuh a test mi faith, yuh likkle girl. Bye. Nuh come back a mi yard. No, dis nuh right. Can never yet get dis lady a phone. Hello. Auntie, a which part yuh deh? 'Cause mi wake up and mi nuh see yuh inna di house and mi a hear something, so mi waan know weh part yuh deh. Oh, yuh deh pon di road. Oh, so after all a di warning weh yuh gi mi, yuh still a do weh yuh a do? Weh yuh mean by a weh mi just hear a while ago, and mi hear from good source? Oh, alright, hurry up and come, mi a wait. Alright. A dis nuh right. Man. Wah gwaan, bro? Deh, man. Bredda. Hey. Right now, yuh know, as mi a seh, yuh know, a one next work wi haffi go deal wid, yuh know. Right, right, I know. Yeah, but yuh know seh situation wid yuh woman, yuh have it under control, yuh know. Yeah, man, dat under control, bro. 'Cause yuh know seh dat a di main problem weh mi a find right now lately, yuh know, because yuh see yuh, yuh a di best worker mi ever employ, yuh know. For real, man. Respect, yeah, man. Respect, man. Highly appreciate that. Love how yuh work. Yeah, man. And everywhere mi go, people talk how yuh work neat. Yeah, man. Dat is it, man. Yuh haffi do it dat way. Yeah, man. So right now, but I want yuh just control yuh woman pon a level. Nah, man, she good, bro. Mi a tell yuh, so nuh worry bout it, bredda. Mi talk to her again, and, yuh know, she alright. 'Cause yuh know, she a pass by, yuh know, and she end up haffi, yuh know, like, see wah a gwaan. So she never know. Hey, if she know which part wi a go roll right now, yeah, a must some obeah woman or obeah man she go check mi. I tell yuh dat straight and plain. Keep it dat way, then. Yeah, man, it dat way, man. Ready? So right now? Ready. Right now, man. Wi a go measure up here and something. Alright. Yeah, right away. Wah happen, girlie? No wah happen, girlie, mi. Oh, yuh a seh? No wah happen? How on earth yuh suppose yuh a deh wid, wah mi friend name? Shani. Calm down. Alright, let mi whisper. We are not cussing. Calm down. How yuh fi a deh wid Shani's father? Yuh mean how mi a fi a deh wid Shani's father? Yeah, it's a question. A good man. And mi plan fi change mi life. Oh. And mi find out seh him better than di rest a dem weh mi used to talk to. I'm not di same person who mi used to be. So just know dat. Yeah. Well, unfortunately, Shanice nuh like it. A it she come over here, 'cause she come attack mi a while ago. Yes, mi and him father were deh so and him just barging so. Mi didn't even like di likkle pickney. Yuh nuh like her? Well, she nuh like yuh either. And mi know dat. And yuh know what? First of all, mi nuh feel like she want a stepmother role in her life. Because di way how him come approach mi a while ago, a so it seem. Mi just a put yuh pon yuh guard, yuh a mi auntie. Mi cyaan tell yuh how fi run yuh life. A your life, and mi cyaan tell yuh who fi talk to. Mi just a put yuh pon yuh guard. Listen to mi, likkle girl. Mi understand seh yuh a try fi put mi pon mi guard. And yuh love mi and respect mi, right? Yeah, mi love dat. But yuh see inna dis, mi nuh want yuh put yuh mouth inna dis. Mi a big woman, and mi do anything weh mi want. Okay? So yuh need fi back off and mek mi do mi ting. Cause mi know wah mi a do. Yuh just cyaan seh mi never seh. A do business wid your life. Yuh a mi auntie, you're an adult, yuh must know how yuh want fi live your life. I'm out of your life. Mi a go live mine. Fast inna my business. No fun, I'm gonna start cook her now. Good evening, Mommy. A wah so good bout di evening? Eh? Weh yuh a come from? Up a Daddy. Up a weh? No, come here, come here, come here! Shanice, how much time mi call yuh? One time. Shanice, mi did gi yuh permission fi lef yard? Yuh did a sleep. No, Shanice, mi did gi yuh permission fi lef yard? No, Mommy, cause yuh did a sleep. So how comes yuh lef from outta di yard like yuh a big woman? Yeah, hey, Shanice, yuh know seh from when yuh a test mi faith? Yuh know seh from when yuh a test mi faith, look how big yuh, yuh see head big like yuh pupa one. Eh? Wah yuh lef yard fah? Mi go ask yuh again. Mi go up a Daddy. Go do wah? Get ice cream. Get ice cream. So ice cream alone yuh get. Him nuh gi yuh no money. So yuh a ice cream gyal. And mi see one lady up deh, like she a go be mi stepmother. Shanice, come look closer. Wah yuh seh? One lady up deh, and she a go be mi stepmother. And no, Daddy gi her money fi do hair long, long dung so. Longer than your hair. Longer than who hair? Mek mi show yuh mi hair, Shanice. Shanice, mek mi show yuh mi hair. Cause any woman your father have, mek mi show yuh mi hair, Shanice. Any woman your father have cyaan live deh so. Look pon mi hair. A 40 inch buss down dis. Which longer? Yuh must see one 60 inch buss down Daddy buy her. Well, if a 60 inch buss down she have, a gone pull out every strand out her head. Yuh hear mi a tell yuh? So, no gyal cyaan come tek my baby father, a lie yuh a tell. But gyal up deh and a get all a which money and go be a step wah? Step a wah yuh walk pon, yuh nuh no step, mama, mi a yuh mother. Out order. But step, gwaan a house, gwaan. Mi love, mi soon come, hey, mi go buy a burger tonight. Gwaan, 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 gwaan in now. Really? Go, yeah, gwaan in. Gwaan up, gwaan up, mi daughter, gwaan up, gwaan up here. Alright, later, Mommy. Yeah, yeah. Public! Public! Wah gwaan? A long time mi nuh see yuh from yuh lef dat deh man deh, mi cyaan see yuh again. What's up? Lef who? Mi see yuh a get nice and nice. Hold on, lef who? Nuh fi yuh Rasta bwoy dem and di likkle wukless one deh weh yuh and him ever inna argument, man. Weh yuh seh nah gi yuh no money. Yuh nuh lef him? A wukless yuh a call mi man? No, sorry, I never mean it like that. A wukless yuh really a call mi man? No, listen mi a seh nuh, listen. Yuh know mi always No, listen, listen, nuh bother wid yuh foolishness, nuh touch mi if yuh a talk yuh talk, cause right now a him mi a look fah. A him yuh a look fah? Yes. So mi nuh just see him go check fi him employee dem and him gone pon one piece a work dung a Cedar. Dung a weh? Dung a Cedar, and mi tell di bredrin, him see him employee deh seh work a gwaan round deh, and mi mek dem get a piece a work. But weh mi a seh now, yuh know seh mi always a admire yuh. Mi always a seh yuh nice and pretty. Other day mi buy one bicycle, yuh know, and a yuh mi a think bout, mi a seh mi waan two weh inna di bar. And mi a seh mi soon buy mi car too, so mi know seh when mi buy mi car, yuh a go inna di front seat, 'cause yuh did deh wid mi wid di bicycle. God. God, if yuh nuh busy, come yah. No, no. Mek mi tell yuh something. What? Mi nah go pon no bicycle wid yuh. Next thing, when mi go pon di bicycle, yuh balance it this a way yah, and mi cyaan carry back this a way because yuh bigger than mi, so mi cyaan go balance it back this a way. Mek mi tell yuh something. Listen to mi. No, listen now. Nuh bother wid yuh foolishness, Puppy Dan, 'cause guess what? Mi and yuh woulda never, ever, ever, ever deh inna this a lifetime. Yuh hear mi a tell yuh? Yuh nah get di chance deh. Yuh get weh mi a seh? So hear wah a gwaan now. Listen up. Listen up, everything good, man, later. And tek it from out yuh head. Wi cyaan deh, none 'tall. Never. Gwaan from yah so. A broke man yuh want. Yuh likkle Rasta man a nah gi yuh no money, a man weh spend money pon yuh. A wah happen to yuh? Go on wid yuh bicycle. Yuh man a drive or walk? Him a walk foot and mi love dat. A this a mad unu. This mad di girls dem. This mad di boys. Mi must see a gyal. Nonsense. Alright, okay, so. So, mi think this can tek about maybe 1 week, yuh know. Yeah, man. Easy likkle food, man. So when dem seh dem a pay wi though? As wi done, wi a collect piece a di money now, and when wi done, wi collect di rest. Collect 50%. Yo, so a really somebody bun pan scout? Yeah, man, a storm wi deh. Oh, oh, so a storm. Yeah, wi waan do, wi waan finish tek down di whole a dem, yeah. Wi dump up inna so, cyaan see off. Run some board round it, bring it up and just roof it off back. Yuh see mi? So yuh mek dem know seh wi a charge based pon di height and sitten, nuh true? Yeah, man, everything. Height by width. Yeah. Yeah, man. So di truck go come in wid di stuff dem? Dem round yah so already. Dem round yah so already? Oh, oh, oh. Bredda, quick and fast wid these, man. So, alright, this a kinda low, yuh know, 'cause this a, see it deh? Yeah. Alright, so 8. Want it go 10. 10, oh, 10 dem want it go? Yeah, man, she seh she want one ceiling fan in deh. Bredda, mi thank yuh fi, yo, yuh see dem a work, bro, mi a tell yuh. Yeah. Yuh nuh haffi worry yuhself. And wi can bring back di tools dem good time, 'cause if wi rent di tools dem, short wi have it, it better fi wi, wi can save some money. Nuh true? Like mi a tell yuh seh 1 week wi waan tek done it. So wah wi a go do, wi a mek somebody gwaan full up inna, yuh see mi? Yeah, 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 yeah. Yeah, man, and wi gwaan deal wid di measurement dem. So dem a think a fi move out, yuh know, bredda. Yeah, man, dem a move out inna di day, yeah, man. Di youth dem deh pon dem way. Alright. So wi just a demolish all a it. Alright, then. Ketch it back. And get it out. Yeah. Hello. I beg yuh put weh dat deh, 'cause mi nuh waan no more cut mi nice good old skin. Put weh dat deh. No, no, come yah so, no, come yah so, no, come yah so. Yo, bro, mi, yo, mi. Bredda, a same thing mi a tell yuh bout, bredda. Same thing mi a tell yuh bout, bredda. Why yuh seh mi nuh fi come? Why yuh seh mi nuh fi come? Better yuh gwaan, yuh know. Listen to mi. Watch yuh mouth. Better yuh just go. Just go. Gwaan, bredda. Freshness. Go waste up di whole a yuh time pon mi. Yo, whole a yuh time a go waste up again. Same thing over and over, bredda. Just 1 minute. Yo, 1 minute, 1 minute, yeah. Wah yuh a do, man? Yo, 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 man, why yuh a touch mi now? Oh. Mi waan money, and mi hear seh yuh have woman up a di yard. So a wah happen? Wah yuh waan mi turn? Workless? Eh? Yuh waan mi turn? See deh, nah come back a work now. Wah wi a gwaan? Wah yuh waan from mi? Eh? Why woman weh yuh have inna yuh yard? Nuh bother wid no woman business. Yuh nuh suppose to even a ask mi dat. Yuh a come ask bout woman, mi nuh deh? Mi nuh things? Answer mi question. Why woman weh yuh have inna yuh yard? Yuh so abusive, I seh mi cyaan. Who a di woman weh yuh have inna yuh yard? I want perfect woman, what is perfect for me. And she says, yeah, so yo, which perfect? Which perfect? What yuh mean seh which perfect? Yo. Which perfect? Come here. Yo! Mi nuh, I nuh, yo! Yo, what yuh mean seh which perfect? Yo, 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 yo. Yo, hold on, hold on. Mi nuh waan see yuh so again, bro. Mi nuh, yo, yo, yo. Come like a girl weh mi turn workless. Yuh can't have no other gyal. Weh yuh mean seh mi can't have no other gyal? Go home weh? Go home weh? Public a people place wid yuh, brother. Yo, di girl, yo, yo, like a girl. Easy now, easy now, brother. Yo, no, no, no. Yo, mi a get restraining order against yuh. Mi a get a restraining order against yuh. Yo, look more, yuh know. Shanice. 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 Burger King move, mommy. Eh? Burger King move. Mek mi tell yuh something. A nuh no burger time, cause right now burger nuh even deh pon my mind. Yuh see burger mi promise yuh? Mek dat stay till tomorrow. Yuh see right now, mi heated. Weh yuh seh gwaan? Tell mi, weh yuh seh yuh see up yuh father yard? A dat yuh wake mi up fah? Shanice, listen to mi, yuh know. Watch yuh mouth, yuh know. Mommy. A true something mi a talk. Mommy, him up there wid Manda auntie. Di same likkle gyal weh yuh nuh waan mi par wid fi har auntie. Yuh know wah? Go back go sleep. Nuh worry yuhself. So mi can't come wid yuh? Eh, yuh waan come? Yuh waan come? Come on. No, mi nuh bother waan come. Yuh nuh waan come? Later. A true. Just stay, stay. PG-13. Stay weh yuh deh. Show dem something. Cause dem a tek di thing fi joke. Daddy's girl. One day at a time. My baby girl, I apologize for the way I feel inside. Oh. God knows you're always on my mind. Listen to me, mi nuh waan yuh vex bout yesterday, yuh know. Put up a foot, man. Yuh just like yuh nuh waan comfortable. Hmm? A yuh mek mi up here, yuh know, because yuh seh, yuh know, mi waan sleep pon bed. Yuh look so nervous, a wah happen to yuh? Mi nuh nervous. Yeah, but yuh look nervous, man. Hmm? Nuh nervous. Yuh vex mi bout wah gwaan wid yuh today? Mm-mm. Mek sure, yuh know. And mi sorry bout mi daughter. Mi daughter alright, man. Mi go talk to her and wi a get one better understanding of dis thing. Cause if yuh seh yuh want mi, mi haffi mek sure seh yuh see seh mi want yuh too. Yuh understand mi a seh? Yeah. Look pon mi a talk to yuh, babe. It's like yuh a look weh like yuh a think about something. Wah yuh a think bout? Mi nah think bout nothing. But if yuh look pon mi and talk to mi, man. Mi love looking in yuh beautiful eyes dem, yuh know. Mi love yuh earring, everything bout yuh. Mi nuh know, it just mek mi day. Hmm? So wah yuh seh? Wi a push it further? Mi is a stable man. Hey, mi tell yuh something. Yuh see mi have mi woman, mi want she know seh a mi one. Yuh understand mi a seh? And mi want she know seh a just mi and yuh a roll straight through. Stop look like yuh a think bout something. Yuh agree wid mi? Yeah, mi agree. It's just that seem like yuh daughter nuh want it to a wi talk, so. Mi seh don't worry bout mi daughter. Yuh mean nuh worry bout her? She alright, man. She just jealous. Cause mi seh, yuh know, think bout it. Yuh don't want know seh, bwoy, yuh coulda have one mother and father together. Hmm? And it can't work. And it's because of that person. So she a blame yuh inna one sense. But a nuh your fault. Her mother is a dirty rat. And mi haffi just get rid of your mother. So just that. So mi nuh want yuh feel like seh she, don't blame her now. She will get over it, man. In due time, she go understand wah gwaan. Yuh understand? Mm-hmm. See deh, her mother call mi, but mi nuh answer. Mi nuh know wah him call mi for. Yuh understand? Or yuh want stay and talk to her? No, man, that good. Listen, mi nuh have, alright, see code pon mi phone, mi a tell yuh mi code pon mi phone. So mi want yuh know seh everything is transparent. Mi and yuh, straight through. Yuh get mi, babe? Mi a hear yuh a seh, man. Mi know yuh a hear mi cause yuh nuh deaf. But yuh understand wah mi a seh? Yeah, mi a understand. Mek sure. Mm-hmm. Long mi a look fi yuh. Yo, let her go. Let her go! A who she? Wah yuh mean by a who mi? A mi tek dis and tough inna yuh mouth, gyal. Yo! Yuh get it? Long time. Listen to mi. Mi nuh know wah yuh a do yah, babe. A mi daughter mother dat, see? But mi and she nuh inna nothing. Yuh hear mi, babe? Listen to mi, and understand mi so seriously. Mi and she nuh inna nothing. Mi nuh understand weh yuh come wid gun. Weh yuh come wid gun fah? Weh yuh a try tell mi seh? So hold on deh. Yo, lock chat, yuh know. Weh yuh mean seh lock chat? Weh yuh a do? Wah, about weh yuh a do yah? Lock chat. Yuh a chat too much now. Alright, babe. Yeah, So a dis yuh want, a dis yuh plan fi do mi? Weh mean seh dis mi plan fi do yuh? Mi seh if a dis yuh plan fi do mi. Mi and yuh lef. Mi and yuh. Hey boy, hey boy. Mi, talk to her a likkle bit. Which one a dem yuh want? Weh mean seh which one a dem? Yuh want di machete or yuh want di gun? Which one a dem yuh want? Shut up, mek mi chat. If mi cyaan get yuh, no gyal cyaan get yuh. And a nuh ask mi a ask yuh, a tell mi a tell yuh. Alright, mek she go and mi a talk. So dis a gyal a side a yuh. If yuh ever open yuh mouth, yuh seh a likkle gyal, mi put down dis and show yuh seh a nuh yuh gun mek mi bad, yuh hear? Mek she go and mi talk. Oi. Mek she go and later. Yeah, yeah. Go weh? Go weh? Go weh? Mek mi seh go, wah happen to yuh gun yuh come fah? Weh yuh come fi tek mi life? Yuh see if a nuh one ting mi shot up. Mek mi seh gun shot mi. Yo. Yo, easy. Yuh see if a nuh one ting mi shot yuh. But mi love yuh. Wah seh yuh love mi, yuh come wid gun? Woulda shot dis a gyal 100 time right now. Wah yuh a do yah so wid mi baby father? A mi woman dis a. A yuh wah? A yuh wah? A yuh wah? Yuh come like seh a joke, yuh nuh tek dis big vibe. A yuh wah? Wah yuh seh yuh wah? Yuh waan seh it again? Seh it again, yeah, mi nah seh it again. Nuh stop now. No, seh it again, yuh see. A yuh wah dis? Nuh seh nothing. Nuh seh one sign. Shut! A yuh wah dis? Wah happen to yuh? Wah, a deh so yuh a tek it, yuh plan until death come on, man. Just easy now. Wah yuh name, girl? Wah mi seh wah she name? No, answer, answer, answer. Just easy now. Alright, Pinky. Alright, Pinky. Pinky. Alright, come go talk. Come go talk. Come go talk to mi. If yuh move. Come go talk. Come go talk to mi. Don't move. Come go talk to mi. Wah yuh name? Mi need fi know everything bout yuh, yuh know. Wah yuh name? Yo, yo. Yo, easy now. Wah kinda obeah dis a? No, a cyaan call yuh, a call mi phone fi beg mi no food. Yuh nuh run mi out yuh yard. True mi tell yuh seh yuh likkle whoring auntie waan mi pa. No, mi nah no food fi gi yuh. If mi did even have none a likkle rat poison mi a put inna it and carry come give yuh. Yuh run mi from yuh yard. And now yuh a come beg mi food. No, mi nah no food. So yuh a call mi phone fah? Mommy? Shanice. Yes, mommy. Hear wah a gwaan now. Mi haffi go lef yah fi some time. Why yuh look pon mi like dat? Come, yuh waan hear weh yuh a go? No, no, listen, listen, listen. Yuh nuh know weh mi a go. Mi go lef yah. Fi round one. It nuh really matter. But hear wah a gwaan now. Mi go mek money reach to yuh. Mi a go send money to Auntie Marika. No, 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 no. Shut up! And listen. Mi go send money to Auntie Marika and she give it to yuh and look after yuh. Yuh understand? Yuh hear mi seh? But mi can look after myself, mommy. Look after yuhself. Look after yuhself. Listen to mi. Hug mi up. Love yuh, hear? Yeah, mi love yuh too. Yeah, so mi call yuh. Hear? Mi number change, mi call yuh. Don't gi no trouble, have manners. Sure. Sure, sure, sure. Nuh come back. 'Cause mi nuh waan live wid yuh inna di first place. Mi can't live wid mi father! Mi forgot something. What? Father? Yeah, man. Weh yuh forgot? Yuh can't live wid him here. Sure. Yeah, man, I can't live wid him. So how yuh forgot? Something mi forgot, something mi forgot. Tan wid him here. Oh, yuh carry everything? Tan wid him as long as yuh want. Just know seh mi go send whole heap a money fi yuh. Whole heap? Whole heap. Alright, gwaan. Dem never tell a lie when dem seh, "Ask Father God for it and it shall be given." One crosses out of my life and Kimerica next. To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Daddy's girl. One day at a time. My baby girl, I apologize for the way I feel inside. God knows you're always on my mind. Memories. Sometimes I feel I'm going crazy, but when I think of you, I see your smile. Am I the only one to light a cigarette? Am I the only one to take a drink? Am I the only one to hurt this way? Yes, I'll take it. I'll take it. They say what doesn't kill you only makes you stronger. Stronger. Why it's taking so long? I'm sitting here waiting.